Imanaykichik panaykuna nuqa kani Cipriano Rudy chaykunanchikmi qankuna musuq videota maypichus qankuna imaynata atiwaqchis qhichuyta huk video grabasqamanta mana pantalla verdellamantachu qampis imatapis maypichus grabakuy huk videota hinaspa chay fondo nisqata imayta qhilluyta atiwaq qan yachayta munankichu kunitan kutiramusaqku. Kaypiñan kutiramuykuña chayqa kunan huk aplicación nisqata necesitasunchik kaypi munasunchik huk aplicación nisqata kay aplicación sutinpi kashan kay qhawashankichik pantallapina kay kashan CapCut anchayman risunchis ya está hinaspari kay mas nisqata nasunchis apisunchis huk kaypi videota a ver nuqa munasaq kay video qhichuyta a ver chayta kunchasunchis kunan qhawari qhawashankichu manam pantalla verdepichu kashan qhawari kay callepi ya está agreganchis kunan kay ñit'isunchis kay videochaman ñit'isunchis kay mashkashan kay urachapi maypichu nin eliminar el fondo a ver imayta a ver eliminar el fondo nisqachasunchis ya está qhawari ya estaña qhawari tukurunchisña qhawari sikunan kaypi qhawari chay callichis maypichus mana kapunchu qhawarichis ñanqalla ukhirishan kunan kayta churayta atiwaq a ver maymanta pantalla verde ninchik chayman pantalla azul chayman qhawari kun rikuchisaykichik cuentan chaypiña pantalla verde kunchasunchik kunchaypichus pantalla verde chay pata kunchasunchis a ver kay tal kunchutasunchis hinaspa kunan kaypi uqan churasunchik superposición nisqa churasunchik kaypi agregar superposición nisqanchikta ñit'isunchis wajuanchik videota nasunchis chay pata churasunchis kunan kaypi suyasunchis eliminar fondo nisqata qhawariysi chaypiña kashan qhawariysi aqnallata ruwana qhawari pantalla verde piña kashan aqnallata chayta ruwana pantalla azul mayman chayta rikuchiyta kunanchik munashanki qankunapaq chayka nuqawanqa kay kamayachari nuqawan tupakusunchik huk piñachari kutimunaykamaya nuqawanqa tupakunanchik ayllu masi kancha masi llaqta masi tupakunanchik kamaña sutqanqa kanki kaypi chayka musuq suscribiki urapi sutqan kanki kaypiña kanki chayka phasmi hinantin chhaqaskunapi Facebook nisqapi Twitter nisqapi Instagram TikTok grupo de WhatsApp chaykunapi chayka tupakunanchik kamaña.